ráðherra og góðir gestir hér í dag. Það mér mikil heiður og ánægja að fá að stíga hér á stokk og tala aðeins um umræðuefni dagsins. En Íslandsbanki og sjávarútvegur eiga sér langa sögu. Við höfum lagt áherslu á þessa atvinnugrein langan tíma. Í dag eru 22% af lánum til fyrirtækja eru til sjávarútvegsins og við gerum heilmikið í því að tryggja bæði samskipti og samvinnu við þessi fyrirtæki og við greinina í heild og byggja þannig upp þekkingu starfsmanna bankans til að geta svo sannarlega veitt þessari grein þá þjónustu sem að hún þarf. En það sem ég ætla að tala í dag og umræðuefni dagsins er samkeppnishæfnin og Ísland. Og mér langar aðeins að taka hérna nokkur dæmi. Ég man það þegar ég var að alast upp, þá var allt sem kom frá Sviss gæðavara, hvort sem það var úr súkkulaði eða eitthvað annað. Ég fór að í vikunni var ég að spurja ungt fólk hvernig það lítur á Sviss og það hefur ekki þessa upplifun af Sviss í dag. Þannig að þið sjáu það að þeir byggðu upp á einhverjum tímapunkti mjög sterka ímynd gæði en þeir hafa kannski ekki viðhaldaðinni þó svo kannski hjá minni kynslóð lifir þetta enn. En aftur á móti því ég var alast upp líka þá var allt sem kom frá Kína drastl. En við sjáum það í dag þegar við sjáum að eitthvað sé made in China þá lítum við ekki á það þannig að það sé ekki gæða vara. Og þið sjáuð hvað þetta tekur langan tíma að byggja upp ímynd í kringum vörumerki eins og heilt land og hvað það erfitt líka að viðhalda því. Þá gaman að velta því fyrir sér hvar stöndu við varðandi markasetningu á sjávarútvegi og hvar til dæmis að við bara hugsum það hvað er þorskurinn í hugum neytanda. Þegar spurt það til dæmis hvaðan besti laxin kemur, þegar kannan eru gerðar með neytanda, víða í heiminum, þá kemur Noregur þar langefst og fyrst á blað. En þegar spurt það hvaðan besti þorskurinn kemur, þá mjög fátt svör. Þannig að ég segi það að þarna liggur sillan það að vera með besta þorskinn steinþegjandi fyrir framan okkur og við eigum að grípa það tækifæri og eign okkur það. Því að það þegar fyrir Ísland sem nú ekki stærra og stærra heldur við erum, þá verðum við að vera með fókusur í því hvaða sillu við ætlum að fara inn á, bæði hvaða svæði og hvaða tegundur við ætlum að fókusur á. Þetta datt mér nú hugbara varandi þorskinn, en ef við skoðum aðeins hvernig við erum að standa þessu starfi, ég sé að það ekki nýjasta útgáfan af kynningunum minni hérna, en ég finn út af því. Það eru margir að stunda sölustarf í sjávarútvegi. Og þegar við hugsum hver er samanburðurinn á annars vegar markastarfi og sölustarfi? Og ég held að þetta sé eitthvað sem að þessi geiri að ég töluvert að velta fyrir sér. Og þá veit ég einhverju hugsa hérna inni hvað er einhver anskotas munur á því. Í mínum huga, af því að markasmál hafa alltaf verið mikið áhugamál hjá mér, þá hef ég mikið velt fyrir mér þessum skilgreiningum á þessum hugtökum. Og mér finnst alltaf besta skilgreiningin á hugtakinu það hvað er markasetning, er það að markasetning er það að undirbúa viðskiptavininn undir söluviðtalið. Það að byggja upp jákvæða ímynd, byggja upp sterkt vörumerki, þannig að þegar sölumaðurinn kemur á staðinn, þá jákvæð ímynd hjá þeim sem hann að tala við. Og ég held að þetta sé afar mikilvægt að við veltum fyrir okkur hvar er verið að sinna sölustarfinu og hvar er verið að sinna markastarfinu. Þegar við horfum á hvernig getum við gert þetta betur, hvar á að sinna hvorum þætti fyrir sig? Þá tel ég að fyrirtæki sjávarútvegi séu afar góð í því að sinna sölustarfinu, byggja upp tengslin við kaupendur víða, stórkaupendur víða og þá sem eru síðan dreifendur á vörunni til endanlega neytanda. Mjög góður að byggja upp þau samskipti, en það ekki á færi hvers og eins fyrirtækis að byggja upp þetta vörumerki og þessa ímynd. Og þarna held ég að það sé annars vegar Ísland og eitthvað samstarf sem þurfa að vera markastarfið, en fyrirtækin sinna síðan sölustarfinu.
Og þarna held ég sé ákveðin munur sem við þurfum að hugsa og velta fyrir okkur hvernig við skipuleggjum. Þegar við hugsum hvernig á Ísland eða hvernig við sameiginlega skipuleggja markastarfið, þá að sjálfsögðu þarf að skoða ýmsar leiðir í því. Og fyrsta lagi þurfum við að velta fyrir okkur, þú veist, hvernig komum við þess á framfer og hver eru skilaboðin? Og ég held að skilaboðin sem að ég myndi sjá yfirvöld og alla þá sem starfa í útflutningi að hugsa að við eigum að koma okkur þangað að við erum með bestu orkuna, besta sjávarútveginn og við erum með besta staðinn fyrir túrista. Og við erum aldrei að selja þessar vörur ódýrt. Og hvernig komumst við þangað? Og það heilmikið strategi að hugsa hvernig við ætlum að kynna málin þannig. Ég held þó að við eigum svolítið gott dæmi það hvernig við höfum unnið svona samstarf vel með því sem við sjáum til dæmis sem gerðist í ferðaiðnaðnum þegar við settum á stað Inspired by Iceland, þar sem við skerðum markaðstarfið undir einum hatti en síðan var sölustarfið unnið hjá hverjum einum. Og ég held að við ættum mikið að horfa til hvernig þetta var gert þar og nota þá aðferðafræði sem þar var. Og hugsa aftur, sameiginlegt markaðstarf og síðan sölustarfið út í einingunum. En það að sjálfsögðu mikilvægt að setja upp stefnuna, hvert við erum að fara. Og ég set hérna bara til fróðlegs og gamans stefnuna sem við erum búin að setja fyrir bankan. Við erum með 1000 manna hóp sem starfar saman og það algjörlega nauðsynlegt að hann viti nákvæmlega hvert við erum að fara. Og þetta endalaus vinna við innleiðing á stefnu. Það þarf að setja hann með þáttöku allra og síðan þurfum við öll að fara af stað og horfa í sömu átt. Og ég held svo sannarlega að núna þegar þessi sameining á þessum tveimur samtökum hefur átt sér stað, að þarna eigi þessir 135 aðila sem þarna ætla að starfa saman, það þurfa alltaf að einhverjur að gefa eftir sínar ýtrustur kröfur, en það svo mikilvægt að ná saman stóru myndina og halda síðan ferðin áfram og vera allir á bakviða. Og það finn ég svo sannarlega þegar ég að taka 1000 manna hópin minn saman, hvað mikilvægt að séum öll að fara í sömu átt. Þannig að í sjálfu sér má segja að þetta sé það sem að ég vildi loka á hér í dag. Varðandi markastarfið og sölustarfið, mismunurinn á því og hvernig, og til dæmis að hugsa til þess að við þurfum oft að finna okkur þrönga syllu. Og það hefur oft verið sagt að það ofsalega erfitt að byggja upp brand meðal almennings einhverstaðar í heiminum því að það svo dýrt. En það að breytast mjög mikið núna með nýjum miðlum. Það hægt að gera þetta á mikið einfaldari hátt og ódýrari hátt að ná til fólks og það gerir sjávarútveginn þegar salan fer síðan fram, þá það svo sterk staða að það sé orðið jákvætt viðhorf gagnvart enda neytendunum. Þá setur það ykkur sem að selja afurðnar í mikið sterkari stöðu. Þannig að við þurfum að segja, vera fókuseruð og finna hvar við ætlum að leggja áherslutnar. Við þurfum líka að setja þessa stefnumótun algjörlega klára og vera síðan allir saminnaðir á bakvið stefnuna og halda ótrauðinni framtíðina. Þetta var svona mitt stutt innlegg, takk.